Jaga jaga se chwng khobor nao. Kok salaio. Tini phungo ang sokphai. Chini MLA bo tini phai Delhi ni. Chwng baksa phailai, bai bai. Tubu ang phai tai kho jaga. Tini rest kwrwi. Kintu ani sikla rok. Ang idaningo ang China thangnai tongo, China thangnai. Ang khe nok ang guri naio. Dukhu nango. Why it happening? Chini bisi jit kwrwi. Dona mani kwrwi. Chini MLA kaham khe chwng easy going, English easy going people. We are not serious, easy going people. Chwngno bui mwnwigo. Chwngno bui sak nangya, tangwi. Chini karon. Nwng strong maya. You are easy going people. Tangwi mahai kache. We have everything. Chini history, culture. Chini onek tongo chini. Chwng proud on dorkar. Chini history porinai di. We are richest history in Tripura. Bwswk chini kamung chumung, kok lam, bwswk naithok chini. Chwng kunu jaga komi kwrwi. Nijini nwng gorbo khlaina dorkar. We have to proud ourselves. Government sujug rwi tong tabok. Taklai o. History wngkha Tripura o. Maja maja ang media no hwnba ang gole. Taklai chwng B.Ed prai 500 jon hai rogo chwng. Sobche clean. For the last 25 years kono khaijakya. Sudu Riang, Bru. Bono prai ang 122 jon rok kha, only Riang. PGT ni, PGT group ni hoite. Ang phanti khlai kha. Tam khlai khe, wak bagu. Gunda bagnai, bermam bagnai, o kuaitara bagnai, paithang kara. Mok wak masa tam khinai, tok bago, wak bago, berma bago, gunda bago, koti koti rang kha. Primitive group nini PGT ni Riang group ni bosoro 20 koti, 22 koti rang phai. 2200 koti, 2500 koti every year. That department has run for the last 33 years. Tribal Welfare Department hoite kaisa alada department, PGT department. 33 bosor, 33 bosor. Where this money goes? 2500 koti, 2600 koti rang phai bosoro. Biyang thang mani. Kuno mokol bai kwrwi. Taklai ang chesta khlaikha. Wak tok bagya sai borokno swnam mano. Sikha khaina uchit. 122 jon hai rokha. Only Riang. Bwrwi chwla tong hwnba bono. Gate pass.